Léon XIII. À sa grandeur, Monseigneur Bruchézy. Au-dessus des embruns amers de l'océan, environné de fleurs vivaces et fécondes, sur un escarpement qui domine les ondes, resplendit au soleil un érable géant. Debout auprès des eaux comme une sentinelle, il sourit au navire incliné sous le vent. Il porte un nid d'oiseaux, et son arceau mouvant a le doux bercement de la main maternelle. Il dresse dans la nuit un front toujours serein, et, plein d'âcres senteurs et d'enivrants murmures, sous la brise embaumée agite des ramures, souple comme l'acier, ferme comme l'airain. Dans un sol généreux, il plonge sa racine. Il exhale un parfum qui va jusqu'à l'éther. Il ondoie et bruit comme le gouffre amer. Il a la majesté de la mer sa voisine. Il a la majesté du blanc vieillard pensif, dont les jours orageux n'ont pu courber la tête. Depuis 400 ans, il nargue la tempête. Il se rit des clameurs du grand flot convulsif. Son feuillage touffu, plein d'un suave arôme, abrite le troupeau qui cherche le sommeil. Et le brun moissonneux, brûlé par le soleil, vient rafraîchir son front à l'ombre de son dôme. Son faîte altier reçoit tous les rayons du ciel. Son flanc recèle un sucre limpide et délectable. Et, sous le fer tranchant qui le blesse, l'érable, au premier jour d'avril, verse des pleurs de miel. L'érable a la bonté qu'apporte le grand âge, aux hommes, aux brebis, aux oiseaux amoureux. Il ouvre largement ses longs bras généreux. À la vipère même, il donne son ombrage. En vain le vent de mer le tord, en vain le gel fait tomber tous les ans sa chevelure épaisse. Il garde sa fraîcheur, sa sève, sa jeunesse, et l'arbre séculaire est un arbre immortel. Le bras du temps qui peut tout rompre et tout dissoudre épargne ce géant qui berce un nid d'oiseaux. Il tombera pourtant, comme l'humble arbrisseau. Il tombera, frappé par la hache ou la foudre. Il tombera, le torse encore plein de verdeur. Sa chute formidable ébranlera la terre. Et c'est couché, le front blanchi par la poussière, que l'arbre apparaîtra dans toute sa grandeur. Et l'oiseau n'ira plus gazouiller sous son dôme. Nul ne demandera de l'ombrage au titan, mais longtemps le pasteur au bord de l'océan croira avoir ondoyé son gracieux fantôme.